Bâ, omor sanapa sampèyan, Bâ? Taon nèng makè. Pokon bilân ghi' Jepang ghâruwa, ghulâ la akemmèng manjheng. Omor bârâmpa kemmè manjheng? Èngghi. Macem-macem. Ojhân abu apa? Lho, ojhân abu enga' pon makè. Ya Allah, kok taon bârâmpa ojhân abu? Mon ngodâdhân mangkèn, Masya Allah. Jhâ' rèng bertanggel ro kana. Jhâ' mangkèn mas kabin ngangghuy tangghâl, Kèyaè. Tangghâl anu ka'dissa', Kèyaè. Tangghâl pernikahan, no. 1.000.720 rupiah. È dimma nemmo sè 20 rupiah, jâ? Malah macem-macem. Jhâ' la mènta 200.000 dâ' iyâ. Akhirnya 1.000.720 rupiah dâ' iyâ. Malah nyarè lako. Mon rèng lambâ' ta' iyâ, Bu', ta' patè cem-macem ta' ghi, Bu'. Rèng lambâ', kalabân mas kabin, 2.000 rupiah. La èangghuy sampè' saomor. Arghâ 2.000. Duh, ya Allah. Bânnè modâ. Bânnè modâ kèng anu, ro, tambah ruwet, ro, jâ. Iyâ, mon 2.000 ghi' èotang kan, mènta jhungka'aghi makè lakèn. Kalabân mas kabin dâri panjhennengngan emmas 3 on. Goh, nyan sè lakè', burung. Din makè ta' abinè rèya. Oke. Mangkèn nèka, duh, jhâ' kabbhi bâdâ pernikahan nèka, ya Allah, macem-macem. Sebentar lagi, gitu ya, Ra. Mempelai wanita akan bertemu kepada mempelai laki-laki. Marilah kita saksikan ini. Macam. Sebentar lagi, gitu ya, Ra. Mempelai wanita akan bertemu kepada mempelai laki-laki. Marilah kita saksikan ini. Bâdâ musik. Abit. Padahal sè kaparlo ghun tèdungnga rowa, yâ. Dâlâ ghi' bâdâ dâ' iyâ. Anu, ya Allah, bâdâ sè ngontallaghi kembhâng dâ' iyâ. Wah, kojhâ' sè nabâng, Nèng. Ngano kembhâng, wah, bâdâ sè ngennèng. Allah, pas ta' lem ta' pajulâghi, bhâghus. Aduh, nya' ghâllu pernak-pernik, karo. Ya Allah, jhâ' sè ngantarraghi mantan lakè' ka mantan binè' ka jhâ' sè adhândhâni. Abit. Dhâbuna Kèyaè bân Habib, "Mayu sè berangkat, ya, la kol 9 rèya. Kita marè makè." Ghi' masang bulu matana, ro. Ya Allah, sanongghâ kabbhi ka papaghâghâr bulun. Pas karè sèttong del-kedellan, dhi. Dan sebagian kelas Jepang, sebagian sè Fatoma, jhâ' la ngangghuy bâdâna. Jadi, pas locot saparo jhâ' remma jârèya. Bâdâ tadâ'? Dulat. Oh, ya Allah. Dâri tebbel rè pas dâlâ ta' abhâjâng. Dâ' rem. Ambuwi, yu. Ècocco kadâ' bân ola' ghu-lagghunan. Sala pola, jhâ', Pak. Jhâ' nang-tennang. Wassalam. Embiyan jhâ' ton-maghâtton kèya lakè ano. Ghighiri binèna. Mon ta' abhâjâng. Kèng embiyan jhâ' ghighir malolo, abhâjâng kèya. Nèng ghighir ka binèna, ta' abhâjâng. Abhâjâng èko, bân èko. Iyâ. Pas lakè mangoca', "Iyâ tao èko." Wah, iyâ. Adâ'ânan, bah, kong jhurukongan kèya. Ta' abhâjâng, Cong. Bân. Nah, iyâ, kok. Dârem bâ-abâ'ân sè nyoro kalakowan bhâghus mon ta' aberri' conto. Tèngghi, kè?